Duduk aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahil nabi wal ali dusturakum ya ahlal darak wa ya ahlal batin wa ya ahlal nawbah wa ya ahlal nur, amma ba'd. Yang mulia guru kita bersama Al-Habib Sadiq ya? Oh, Ja'far Sadiq Al-Habsyi, Masya Allah, bin Mancung. Yang mulia Ayahanda Guru Ansari Binuang, semuanya yang berhadir, yang ulun banggakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan kita selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Bersyukur hari ini ditakdirkan hadir ke tempat ini. Ya walaupun ulun minta rela datang talambat kayak itu nah. Ini puge nyejak sini pian. Puge deh. Ada suara jejak. Puge terjejak di sini. Alhamdulillah berkat Habib ulun dihadangi dan artinya jeguru kada ampihan mun pian kada datang. Nah, inggih. Jadi alhamdulillah ulun sudah kawa sampai di sini. Kada panjang lebar nah ulun sampaikan. Disebutkan oleh ulama-ulama kita, la anfa'a lil insani fi hadzal zaman illa min thalathi khisal. Tidak bermanfaat pada ini zaman, tidak bisa memberi manfaat pada ini zaman kecuali salah satu dari yang tiga. Maksudnya selain dari fardu lah. Nah, kita hidup nih di zaman nang saatnya wayah ini nang tiga ini sangat manfaat. Yang tiga ini keadaannya sudah waktunya untuk dipakai pada masa-masa kayak ini nah. Ada tiga disebutkan. Yang pertama disebutkan la anfa'a lil insani fi hadzal zaman illa min thalathi khisal. Pertama as-sadaqati sirri wal ijhar. Ini sudah zamannya kita disuruh bersedekah sir maupun ijhar. Sir sembunyi-sembunyi, ijhar terang-terangan. Ini zamannya sudah kita disuruh banyak bersedekah supaya kita selamat ya. Ini zaman sudah zaman banyak layau. Nah, zaman layau, ngertilah layau. Layau nih artinya camoh, zaman camoh, zaman banyak kada baiknya. Nah, maka salah satu amalan penyelamat kita bersedekah. Baik itu secara sembunyi-sembunyi maupun terang-terangan. Amunnya kayak ini dibagi-bagi bagus juga pian. Membahano bersedekah nih sembunyi-sembunyi, membahano terang-terangan. Jangan juga bersembunyi terus bersedekah, kena orang kampung salah sangka. Jurang itu rumah wara gandal motor mewah pamalar aja mana tengahnya suah sedekah aja tak dengar mungkin bro. Nah ini kan jadinya maulah hati orang kampung kada bagus, rusak hati orang kampung gara-gara gawian kita. Jadi sasambilan sembunyi-sembunyi, sasambilan terang-terangan bersedekah tuh. Nah kalau yang disebutkan dalam hadis baginda Nabi, sedekah secara sembunyi-sembunyi ini terkhusus Nabi menyebutkan ketika beliau mengomentari bermacam-macam masalah. Di antaranya pertengahan kalimat Nabi menyebut was-sadaqatu makhfiyan tudfi'u ghadabar rabb. Sedekah yang dilakukan secara makhfi, tersembunyi, itu meredam amarahnya Allah Ta'ala. Tuhan hendak sarik kada jadi berkat ada nang bersedekah sembunyi-sembunyi. Bahkan tujar bahari Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari itu sidin mengamalkan sedekah sembunyi-sembunyi aja. Sampai-sampai orang siapapun dengan tahunya bahwa sidin nambah sedekah. Tiap malam sidin menyahan karung dibagi gandum ke rumah-rumah penduduk. Siapa aja orang kampung beri ingin arai ya orang kampung ngarannya di atari gandum kan. Ngertilah arai bo? Himong. Nah, bahagia arai itu boy bahasanya. Karena diberi gandum ya arai bubuhan orang kampung. Tapi kada tahu siapa yang memberi. Sakali Al-Imam Sahal bin Abdullah Tustari meninggal dunia,
maka diketahui saat memandikan itu dilihat bahu sidin biru bakas tohok manyahan karong. Nah imbah sidin meninggal dunia itu ranai kadada lagi nambah bagi hari malam. Nah jurang nyata ada nang meninggal tuh tadi nambah bagi jebuhannya hanya tahu kita itu amalan sidin melakukan sedekah secara sir sembunyi-sembunyi. Ya lakas banget yang meredam amarahnya Allah Ta'ala. Di kampung tuh kan banyak kemaksiatan, imbangi dengan sodakoh. Atau kita banyak kalimbah gawi dosa, banyak iba sodakoh. Nah supaya Allah Ta'ala kada jadi murka lawan kita. Membahasakan akan tuh acop ya Allah Ta'ala kada jadi nurunakan bala. Acop nanti lah acop. Nah seorang Banjar ini acong. Iyalah acong. Acop tuh kada jadi bahasa kita. Acong. Cong. Itu bahasa sini, cong. Bahasa kami acop. Acop bahasa kami. Bahasa sini tadi apa? Cong. Cong. Nah, artinya kenapa? Diralat kada jadi. Gitu. Nah, ini sedekah dia. Kada ada sejarahnya orang bersedekah tuh hidupnya miskin. Kada ada. Orang bersedekah hidupnya pasti tambah nyaman. Bahkan salah satu cara memancing rezeki supaya datang bersedekah. Itu yang diamalkan Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Bahkan beliau mengatakan akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu nin aja sidin. Niscaya datang dari jalan nang kada disangka-sangka. Itu tuh amalan memancing rezeki dengan cara laili wa istighfar pada waktu malam dan siang. Istighfar dibanyaki. Nah, kita banyak dosa, banyak istighfar supaya dosa kita ini langis disapuyakan oleh Allah Ta'ala berkat kita banyak beristighfar. Di zaman Nabi Nuh itu kan Nabi Nuh menyuruh kaumnya untuk beristighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Aku katakan, kata beliau, istaghfiru rabbakum. Faqultu istaghfiru rabbakum. Minta ampunlah kalian kepada Tuhan kalian. Innahu kana ghaffara, karena Allah Ta'ala ini orangnya maha pemberi ampun. Bila sudah minta ampun ya Nabi Nuh, gampang urusan. Kenapa sambungan ayatnya tuh? Yursilis sama alaikum midra. Bila sudah dosa diampuni Allah Ta'ala, banyu itu nyaman dia turun di langit. Kan bahari kisahnya ngalih mencari banyu. Nah, kita nih kalau lebihan banyu kita nih lah. Nah, kelebihan banyu. Ya alhamdulillah nyaman mandi wajib tuh hikmahnya guru mencaram-caram rumah atau kan hikmahnya kayak gitu ya guru lah nyaman nang calap nih nyaman mandi wajib. Nggih, hikmahnya tuh kayak itu kan. Guru juga mana jari. Jadi calap jangan pindah ke gerunum. Hikmahnya nyaman mandi wajib kada lapah. Nah, napa aja anak pindah cabok-cabok palalon bersih lantai itu. Deh pas selalu menyalalau. Istighfar dibanyaki. Bila sudah istighfar, Allah akan mengirim banyu hujan sebagai rahmat diturunkan ke muka bumi. Tambah lagi napa? Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin. Lalu karena Allah Ta'ala memberikan harta-harta dan anak. Hidup hendak para jekian, hidup hendak panakan, banyak istighfar. Orang bahari itu banyak anak himong. Itu orang bahari, bedalan ini rumusnya dah. Orang bahari itu makin banyak anak, makin bermegah-megah. Arai, bahagia. Himong bila anak banyak. Ada wahini bila anak banyak jadi sambetan orang. Ya pai ja anak sajurut ya. Ya apa maulah aja. Sarah orang. Nah, karena pabrik-pabrik orang bahwa leni orang. Sarah nih terserah orang guru Nah, pabriknya ampun orang juga. Apa berurusi orang? Enggak saben tahun ke orang ngaluarakan produksi itu terserah aja. Ini di Gerunum, orang banyak anak ke Gerunum. Wadah kami itu pernah yang kejadian orang banyak bisa anak nih kan. Sidin bata tapas ka betang banyu itu kan. Nah, kipok bata tapas. Nah, kipok mahampas anu kan. Mahampas tapasan takok kapok anu tapasan. Ada nama ucape. Han ya kayak itu tuh ya. Gara-gara bisi anak terlalu banyak.
nyaman lemuh aja menghidupi anak kebanyakan aja sidin ampih betetapas kada nyaman rasa ngarang bibinian nih muntongnya kayak itu calungak pada lakian sedikit. Nah di sana lah di sana apa guru di sana di sini tidak di sini tidak ini di sini tidak diucapin kayak itu langsung bibini tadi naik ke rumah sidin mulai hari itu berdoa terus. Ya Allah, ulun memohon dimudahkan menghidupi anak ulun yang banyak ini. Dan jadikanlah anak ulun berkat jadi orang sukses semuanya. Ternyata baya ganal anaknya, sidin panjang umur dia. Sampai ini Tuhan sidin, anak-anaknya semuanya jadi bos. Ada yang bos iwak laut, ada bos undang, ada bos macam-macam. Pokoknya anaknya jadi bos bertahan. Bos harang deh kira. Jadi bos bertaan masya Allah anak-anak sidin. Jadi sidin bila hendak hari raya tuh kada kawadahan aku baju. Nah seikong nukarakan kan kada kawadahan, kada kepurukan bahasanya. Nanti puruk tuh syuting je lah aku baju. Ada orang mendua-dua mendigalapis muruk baju. Baju anak pertama di puruk, anak kedua di puruk tuh hungang ngarannya. Pasti makanya itu kan begili-gilir kan kayak itu makanya. Nah pas sidin tadi tatamo lawan orang nang bahari mau capi sidin di Batang Banyu tuh. Masih hidup juga nang mau capi itu. Baya hari raya kan nang di Batang Banyu ini anak sedikit. Anak sedikit mudik kadanya anak nih. Nukarakan kuitan napa-napa kadada. Dihangkopakan sidin pandir biar. Han sidin. Alhamdulillah berkat bisi anak banyak. Nang kayak ini pangingohnya bisi anak banyak. Wah, ada nukarakan baju sararaya, ada nukarakan baju maharaja. Ada nukarakan baju miripnya itu dan ini macam-macam jesirin aku kada kapurukan baju hari raya alhamdulillah jesirin berkat bisi anak banyak hangkupakan sidin sekali pandir ngangai lagi nang seikong tadi. Nah makanya jangan juga menghina orang tuh jangan juga lah orang bisi anak banyak orang marah orang bapak berurusi orang kita ini ketujuh banget hidup mau urusi orang ini sifat manusia kok memang kayak itulah ketujuh mau urusi orang padahal urusan seorang banyak. Tapi kan tujuannya mau urusan orang kan aneh manusia nih. Kita nih bila tersalah sedikit orang mawawak ke hulu ke hilir menyembati. Padahal nama menyembati itu tabulelak bisi kurang pada kita. Kada sadar diri ya itu Jeruma Irama tuh nah semut yang di seberang lautan Jeruma Irama. Jelas kelihatan tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan keterlaluan. Nah sudah bujer lah jejaknya lah Jeruma Irama itu semut di seberang laut melihat kesalahan orang halus dikuyai ke hulu ke hilir gajah lihat picak ada bang picak lah terlalu genol higa mata lo kan melihat lagi ya. Kada sadar kuring seorang tabulalak masih orang diurusi. Jangan ngurusi orang bola. Jangan alhamdulillah di sini kada ada ngurusi orang. Tahu bulik kayaknya. Cuma di sini kada ada dulu ngurusi orang kan. Selamat aja ngarannya. Itu untungnya ke majelis bian. Selamat di majelis nih barang. Dulu selamat dari macam-macam. Sawat di majelis bermaksiat juga kepala benar. Bisa lah guru jadi bermaksiat di majelis bisa. Guru menjelaskan kitab main HP. Tapi merekam udah apa-apa. Maksudnya tuh balas chatting, membuka WA, membuka status. Ini kan main-main ngarannya. Itu ada badak loh guru. Itu bagian maksiat ngarannya. Itu syaitan namanya nyuruh itu. Ada syaitan spesialis menggoda orang di majelis. Diulahnya duduk burit nih pindah kulang kisar. Nah, kulang kisar bahasanya lah. Bahasa kami anu gelisah nih. Kayak kada nyaman. Kada nyaman rasa di majelis tuh. Kulang kisar ya bahasa Kalua tuh kayak itu bang kulang kisar nah kayak tunggul kelandesan tunggul di Banyu tuh kan tunggul kelandesan guyong kayak apa kah kada mau di majelis tuh tenang ada mau rasa kada nyaman ada syaitan nama ulah spesial ya. Nah banyak orang kesetanan di majelis tuh biar digodanya syaitan. Ada juga yang mulai awal majelis guring aja ada juga mulai guru Fatihah udah munculkan gue karena aja guru taqabbalallahu minkum hanya bangun ada jenusia kayak itu dan baulihan lah keberkahannya nama ngantuk tuh mun baulihan kira-kira ulihan aja pang berkah tuh
cuma ilmu kada dapat. Tulah ka saben minggu ka majelis. Kenapa nya jurang ulihan? Da tahu aku nya apa mengguring haguminya tuh. Hendak guring tuh jangan di majelis, di rumah hendak guring orang kayak itu. Mahir bener hendak guring terus. Hanya bila tamu lain guring di majelis tuh guring terus. Maka pintar guru yang jawab nengguring di majelis nih. Jurang apa maka kata guring? Kan jar Rasulullah majelis tuh raudhah min riyadil jannah. Taman surga, saking nyamannya guru jadi taman surga tuh guring-guring ya. Kan menyahot aja nah kayak itu kalau pintaran ngalih manusia pintar nih di lewan nih biar. Ada juga orang pintar. Ngalih pintar di lewan nih orang pintar. Ada aja jawabannya ya Allah. Nah, bila sudah beristighfar, maka Allah akan memberikan harta, memberikan anak kepada kita. Kenapa sambungannya lagi tak? Wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Itulah Allah Ta'ala akan membuat panen kebunnya berhasil, berhasil perkebunannya, bercocok tanamnya. Allah jadikan kepada inya kawa merasai panen, terasai panen, kada gagal panen tuh kayak itu. Jadi dulu pernah ada diceritakan kalau kada khilaf, bila kada zaman Kiai Khalil, Kiai Hamid Pasuruan, manakah dua tuh lah ulun kurang ingat. Nah, datang tiga orang didatang. Kiai, saya punya masalah. Apa masalah muda? Masalah saya Kiai, kebun ndak bisa panen-panen ya. Apa kira-kira amalan yang paling cocok untuk saya berkebun supaya panen? Jawabnya Kiai, istighfar. Datang lagi seikong buah masalah, Yai, ulun nih kok hidup miskin banget. Kada tapi para jekian Kiai, ngalihnya nang mencari duit. Apa Kiai amalannya? Istighfar. Datang lagi orang mandul, kawin lawas sudah kan kada baanak, berpuluh tahun dah kawin kada baanak, menjerumai irama 10 tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Jangan kau sedih, jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Oh, mandul tuh judul lagunya. 10 tahun udah berumah tangga ya kada bana anak juga. Sabar jerumah irama, mohon padanya dalam berdoa. Minta lawan Allah. Datang na mandul, Yai, ulun kada ba anak, Yai. Apa amalannya supaya ba anak? Istighfar. Maksudnya tuh sambil digawi bang lah, mau istighfar wara dilihat akannya mau jadi ya, begemet juga digegemeti sambil kan, paham aja bang kita nih biar kada dijelaskan paham ya. Jadi 3 permasalahan 1 jawaban, 3 permasalahan 1 jawaban. Panen gagal jawabannya supaya sukses bisa panen istighfar. Kada panduitan istighfar. Kada mau ba anak istighfar. Singkat cerita nomor 3 nih sama pada bulik. Kemudian berselang waktu yang cukup lama datang membawa kabar. Alhamdulillah Yai, ulun bisa panen. Datang lagi seekong, alhamdulillah Yai, sudah kada jadi orang kere lagi. Wah ini sudah jadi orang berduit. Alhamdulillah Yai. Datang lagi seekong langsung bawa anak. Yai, alhamdulillah ini ulihan berkat papadah pian ulun dapat anak. Alhamdulillah Kiai, semuanya kabul. Ada nambah takun Kiai di mana pian mengambil dalil. 3 permasalahan 1 jawaban. Istinbat hukumnya kata Kiai, iya nanti deh. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Itu istinbatnya. Jadi diambil dari kisah apa Quran itu, ayat Quran itu dijadikan papadah oleh Kiai lawan nang hadir. Nah, itu istighfar. Jadi banyak ibu istighfar dia. Nah, paham jalo istighfar, paham jalo. Istighfar itu apa? Istighfar gitu kah? Mentang-mentang guru nyuruh istighfar. Beratus kali istighfar ya kada mau berhasil juga. Ya, astagfirullah, paham jawaban kita nih berataan. Cuma mau di lain guru bisa nih.
Soalnya ulun pernah berceramah bagian atas sana kan, apalagi banyak mualaf itu biasanya kadang ngerti apa tuh guru istighfar guru, minta penjelasan tuh. Oh istighfar tuh buai bacaan astagfirullah itu istighfar, itu dijelaskan bujur-bujur biar kadang awak kita berceramah hadapan mualaf tuh nang kayak kita nih dakwah yang di Martapura ini mengerti aja berarti kan sawan kadang mengerti istighfar tuh hungang bener. Yo bener berdiam. Ada tahu di istighfar ya Pak. Nah nomor 2 istighfar. Yang ketiga wa kasratis salati ala nabiyil mukhtar. Nah supaya selamat di akhir zaman, amalan yang paling manfaat dilakukan di akhir zaman, banyak bersolawat lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak aja lagi bersolawat. Kita mencari guru mursyid wah ini lapah ya. Ada-ada aja cuma bisa kada tetamu. Nah supaya kita nyaman dibimbing terus oleh Allah Ta'ala, supaya sampai kepada Nabi Muhammad banyak aja bersolawat. Nah pian tadi jangan baca burdah. Alhamdulillah ini bagian daripada salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qasidah burdah, qasidah ungkapan perasaan dari si pengarangnya kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kisah Maulid ada di dalam burdah kan, kisah Isra Mi'raj ada, kisah peperangan Nabi ada, mukjizat Nabi ada, kisah pengungkapan rasa cinta si pengarang kepada Nabi ada, kisah betawassulnya Sidin lawan qasidah burdah dan kepada Nabi ada di dalam burdah tersebut. Untung pian dah baca burdah. Bahkan kan bagus-bagus kok padilatnya dalam burdah tuh bagus-bagus benar. Nah kalau dalam kitab sini nah tulisan guru Kubah nih ada nang kisah orang perang kisah orang perang dalam kitab sini membawa tulisan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intal kahul usdufi ajamiha tajimi. Perang benderanya ditulisi itu. Nah dalam kitab sini sepengingat ulun kada terbuka juna. Sepengingat ulun dalam kitab sini ada pas hendak berperang bendera itu tulisannya itu. Baik sudah dibawa bendera itu musuh langsung lari. Apa lihatannya kira lah. Maka nang sampai kayak itu tuh. Nah sebagian guru kita menjelaskan bila tatamu binatang buas jersiden. Baca nawaman takun bi Rasulillah tah. Misalnya pian tatamu tadung kubra, tadung mura. Nah hirang itu kan, tadung mura bahasa kami. Sini apa nyambat? Sama ya lah. Kubra, tadung mura, nah bahasa kami tadung mura. Nah, nang tadung mura ini hirang kan warnanya bawisa. Ini masuk binatang buas. Nah pian tatamungin tuh baca akan nah waman takun. Cuma kan usah belagu gen. Ini bagi hadapan tadung belagu. Waman takun bi rasulillahi nusratuhu intalahul usdu fi ajamiha tajimi. Ayun taruh dulu tadong matok. Itu kesalahan seorang juga. Orang mudah melihat tadong nang kayak itu wa man takun bi Rasulillah nusratuhu intal kahul usdu fi ajamiha tajim. Imbahnya baugah. Bukah jauh. Enggak mahadangi mentang-mentang je guru nih anu binatang buas kada wani mahantap nyurungi kabetis sakalinya. Nah, bang baca man takon nadong patok hadong aja. Ada kalau pintar manusia kayak ini. Orang tuh berjauh imbah membaca itu berjauh kan gitu lah. Macam-macam lah bait-bait gosidahnya tuh nang barokah luar biasa kayak itu nah. Ya termasuk waman takun tadi tuh itu paling masyhur sudah di dalam qasidah burdah tuh. Kawapian mengamalkan burdah ini dingin banget. Ini burdah ini pendingin suasana. Suasana tuh dingin. Jadi kampung ini misalnya banyak, ampun maaf lah, di kampung banyak orang jablay. Misal banyak orang jablay. Banyak guru lah kampung-kampung dan jablay banyak deh. Nah, banyak. Udah 20 meter guru ada warung kan, udah 20 meter ada warung. Ya Allah, maka lampunya nih kurup berataan biar. Udah nyoba lampu nang kijip-kijip itu nah, nang lampu diskonya kijip-kijip itu. Barangnya siapa milih biar. Nah kayak apa barang, ada terus barangnya. Siapa milih tadi bang? Mulai nang paling anu sampai paling anu. Ada aja barangnya.
biasa melihat jalan malam kan, biasa melihat malam-malam gitu warung remang-remang. Alhamdulillah kada suah singgah bang, itu cuman lewat aja kayak itu. Oke, mau nyaulun singgah anu betul bet. Ungah dia seorang itu betakan buhannya gitu lah. Makomnya kita nih lain, makom Abu Yazid Al-Bastami lain. Al-Imam Abu Yazid Al-Bastami masuk ke komplek pelacuran, berapa jam beliau di dalam situ, semua pelacur tobat kepada Allah. Itu makomnya beliau. Sir keimanannya tuh kuat, sir ilahiyahnya kuat, sir baginda Nabi Muhammad kuat pada dirinya beliau. Tatkala orang yang ahli maksiat memandang kepada wajah dan matanya beliau, hatinya langsung ingin tobat kepada Allah. Sulit jadi manusia kayak ini, Pian. Sulit. Yang kayak makom Abu Bakar Gresik kan kayak itu. Orang kafir melihat masuk Islam. Orang ahli maksiat langsung bertobat. Ya, melihat Habib Abu Bakar keluar dari kamar khalwat, ya Presiden. Bah diirit oleh gurunya Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, diiringi oleh arak-arakan wali-wali yang lain, Habib Ali Kuitang, Habib Alwi bin Muhammad bin Tahir Al-Haddad, kumpul semuanya wali-wali. Waktu di situ diucapkan, nih Habib Abu Bakar adalah rajanya lebah saat ini. Isyarat apa namanya? Beliau menjadi rajanya wali zaman itu, Kutubul Farad, kutub satu-satunya. Ketika orang ahli maksiat memandang wajahnya beliau, langsung nangis, tobat kepada Allah, mencari manusia yang kayak ini ngalih kan. Ada kita ditihi orang apa ada nih, aku jurang pokoknya bila melihat guru tuh tertawa. Jauh anda mulai orang betubat guru. Saya juga nilai plusnya menyenangkan hati umat Nabi Muhammad. Kenapa nang di rumah nih sakit hati je perasaan anu nih. Mbah bakal hilang lagi turun galau turun pada rumah. Aja sini mbah terlihat guru hilang ngam aku galau. Boleh ke rumah basa pulang galau. Ayo wae. Iya tamu lo tetamu barang hilang lah. Sumpeknya nih hilang. Malaran malaran dipalar-palar jauh pian kayak kita nih jauh banget. Kayak nang Imam Abu Yazid Al-Bastami tadi masuk ke komplek pelacuran tuh ratusan pelacur. Mbah Sidin berbuat ke situ langsung tobat. Semuanya sekomplekan bertobat. Jadi wanita solehah semuanya. Dan bayangkan pian. Mungkin kita masuk ke situ. Harau. Ada besar lagi bulik. Ditubatakan bukannya wara. Ya Allah, asalnya datang di sini baik-baik, betapa harau bayi tak kasih itu, ha? Ya Allah, habisam. Maka buhannya bisa benar bahwa lawan ulun bagesah kayak nanya ngaran ulun nih anu pang anom kan kesahnya nih. Jadi kada asaan buhannya bagesah. Anu guru wajar. Di komplek tuh nyaman ya. Apa aja ulun nyamannya? Mengiming gratis aja. Oh bujur kah aja bujur. Nang bayar tuh guru masuk kamar aja. Amun di parkiran tuh sambil makan pentol mengiming-iming pin kada bayar. Oh iya lah jahatin dengar deh. Bintu sakala jadi komplek tuh. La ilaha illallah. Ini dipotong jus tak sendiri. Bukannya aja bang bagesah itu buannya bagesah. Cuma masuk ulun ini pulang purunnya pang bagesah tuan guru kayak itu. Kapupurunan kayak itu nah. Napa purun tuh bahasa sini napa? Kapupurunan. Katitigaan kayak itu nah bagesah tuan guru terlalu tega lawan tuan guru bagesah kayak itu. Anu nyaman guru aja umah kada asaan nyambat nyaman hadapan tuan guru. Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillah tsumma naudzubillahi min dzalik. Bahkan survei yang maulah ulun sakit hati itu biar survei membuktikan. Survei itu khobar lah. Khobar itu bisa bujur bisa salah. Tapi ulun percaya aja. Lebih daripada 40% lalakian nang bujang sudah tarasai masuk komplek pelacuran. Itu survei membuktikan. Kita hatiin dengan kayak itu. Nah makanya lah kasih anak tuh dikawinakan ya lo. Lah kasih nama nang artinya nang bibinian ada orang hendak dilakasi daripada jatuh kan. Balalah ini lawan lakiannya kasih itu kamar itu lakan bentar lo akhirnya. Nah, jangan kayak itu ya. Baik kawinakan dilakasi karena umurnya guru kada masuk nikah buah betis. Ada lagi buah tangan buah betis nikah. Saking anomnya orangnya deh. Ayo ini nikahkan aja, ada apa?
Bahkan wayah ini ada jajar rekomendasi dari KUA ada. Sudah artinya walaupun di binian nih hanya 16 tahun, kan mestinya 19 tahun toh. Ada aja rekomendasi dari KUA bepada aja nih anak ulunnya umurnya hanya 16, itu dirumuskan oleh bubuhannya. Diberi kena surat menyuratnya, kau aja pian nikah, yang artinya kemudian kada lapah urusannya di dalam urusan negara kita. Yang mana jauh ini tuh asal ada aja bisa bepuron bepandir aja dapat aja kayak tunah jalannya. Sakit hati biar mendengar ya Allah. 40% lebih lalakian sudah tarasain angka itu. Kan kawadah WTS, wanita tunasusila, PSK, pekerja seks komersial. Bahasa kita apa? Lahong. Udah lahong, naudzubillah min dzalik. 56 dari gue. Impian lah gue, taruh boleh. Ya Allah, ibu. Ulun nih gue masalahnya belum mandi. Ini bayangkan tulak lan guru lan Habib subuh tadi. Tulak ke alalak. Habis itu kan bulik singgah di simpang 6, di simpang 6, di pal 6. Mana sawat mandi, langsung ke Guntung Manggis, kesini pulang. Bah di kepala 6 pulang, bah maghrib nih acara juga ajar. Mah dengipian guru wajar. Nah, julun iya jingker. Nih Mbah Isa kena hanyaran, jadi ini judulnya kada bau memandian lagi ngene. Marah ama awak bau ngapakah, pokoknya nang beregep paling guru lan Habib beregep nanti cium baunya. Bang pian kada pacang taragep juga ya. Aman-aman aja. Nih. Nah, banyak ibu sholawat pian lah, banyak ibu sholawat, hidup nih banyak ibu sholawat. Apa guru jar salawat nang diamalkan tuh paling bagus? Nah, salawat nang paling bagus tuh salawat nang tabaca. Itu nang paling bagus dah. Salawat apapun, nerima ijazah berapa banyak pun, mun kada akan masih belum baik. Salawat nang paling baik, salawat nang pian tak amalakan. Itu paling baik. Namana pian kawa? Namana hati pian rasa nyaman. Nah, itu nang diamalkan. Nah, kalau ulun pribadi, amalan ulun itu biasa salawatnya Marga Habaib bin Yahya. Itu salawat yang biasa ulun amalkan. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tahabulana biha minhu akmalal imdad wa fawqal murad fi darid dunya wa daril ma'ad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa barik biqadri azamati dhatika adada ma'alimta wa zinata ma'alimta wa mila ma'alimta. Itu salawat yang ulun pribadi mengamalkan. Tapi kada banyak juga, itu tiap 5 waktu aja. Kadang artinya beribu-ribu sehari baca itu kada juga. Mau hendak beribu-ribu ngintuk wah lapah benar pian. Nah nyaman tuh beribu-ribu sallallahu ala Muhammad, itu paling nyaman gitu. Ulun pernah dapat cerita orang 1000 kali imbas sembahyang subuh. Pernah ulun dapat kisahnya. Orang mengamalkan itu pian. Si din ini diberi Tuhan keistimewaan babelanja ke pasar kada suah bawa duit. Tapi bila sidin singgah calok kantong ada duit. Kan itu padilatnya. Jadi waktu itu khodam sidin bekesah, si khodam ini bekesah kan. Paguruanku itu jersidin orang Jeddah. Waktu di Jeddah aku jersidin khodam spesialis menapasakan baju guru, menyetrika baju guru sampai memakaikan baju itu kepada guru. Hari itu guru menunjuk baju itu nampacang dipuruk, pacang dipakai. Ketika sudah dipakai baju itu jersidin, aku tahu kadada sama sekali duitnya isinya. Tiba-tiba Habib membawai tulakan ke pasar. Kita tulakan ke pasar. Langsung tulak ke pasar. Sekalinya di pasar calok kantong sidin. Nah mencalok kantong berapa aja sidin? Bayar di sidin. Bingung khodam nih di wayah apa Habib mengambil duit. Masuk ke kamar kadada, di mana-mana pun kadada mengambil duit. Tiba-tiba ada duit dalam kantong. Belanja terus, ada terus duit dalam kantong. Lalu khodam nih batakon. Guru, apa amalan pian supaya duit ada di kantong? Jadi jersidin amalannya, aku setiap imbas sembahyang subuh kada berangkat kecuali selesai membaca sallallahu alaika ya Muhammad 1000 kali. Itulah guru, inggih ya gurunya. Amalakan ya, ikam dapat. Ah, ini inggih. Boleh bina mencatat pinanya. Mencatat inggih. Sallallahu alaika ya Muhammad atau sallallahu alaika ya Sayyidana Muhammad. Itu hendak pakai Sayyidana boleh.
1000 kali jar supaya duit ada taruh di kantong. Nah ada kita mengamalkan tuhuk juga tetap duit kada mau ada di kantong. Kenapa yo? Mungkin kelasnya sholawat kita nih hanya cukup untuk menebus dosa-dosa kita. Kenapa kada sampai kita nih berduit kayak sidin, calok kantong ada duit, calok kantong ada duit. Mungkin sholawat itu cukup untuk mengkafarati, menebus, menghapus dosa-dosanya kita. Sangka baik jawan Allah Ta'ala. Dan jelas orang bersalawat itu ruginya. Jalanakan aja biar, amalakan aja. Itu insya Allah biar melihat keberkahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dulu salawat lah banyaki, dulu salawat jadi salawat dibanyaki lawan anak cucu Nabi diparaki. Nah kayak contoh nih salawat beikong nih. Nah ini salawat beikong, nang beikong Habib anak cucu Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ada debuhan sidin kada aman bumi nih. Habis mencamoh, saya terjung kelak lah. Alam nih bisa apa nih? Nang terbalik, nah terjungkang. Alam nih cuma ada buah habaib, ada buah syarifah. Akhirnya bumi kita ini masih aman. Kiamat pun kada pacang terjadi ketika Habib masih ada. Nah itulah kenapa wayah ini banyak timbul Habib palsu. Apa hikmahnya timbul Habib palsu? Karena Habib palsu ini mun inya mangawini syarifah misalnya nih. Kalau misalnya ada ipah nang percaya bahwa sidin tuh Habib kada meneliti misalnya, akhirnya putus bedikit anak cucu Nabi, akhirnya kiamat terjadi. Nah itu hikmahnya Habib palsu tuh keluaran. Banyak Habib palsu nang keluaran, tapi sudah para habaib yang asli angkat bicara. Pokoknya siapapun yang mengaku jadi Habib, bila tidak terdaftar di maktab daimi, maka pengakuannya belum bisa dipercaya. Jadi bila pian ada nama ngaku-ngaku jadi Habib, cari dulu silsilahnya. Kita batakon non Habib kada apa-apa nih, itu kada katulahan kada. Batakon ya Bib, bujurlah pian nih Habib. Bolehlah ulun melihat nasab pian, batakon ya kada apa-apa. Di kita kan kadang-kadang supaan. Aku takutan jangan aku Habib laku katulahan loh. Masa menyambat ngaran kuitan ke atas itu katulahan? Ini membuktikan kebenaran nasab kita. Boleh jangan betakon, tapi betakonnya yang adab. Jangan kada beradab. Oh beb bujur kabian nih Habib kada kah? Oh itu kan camoh betakon nang kayak itu. Betakon beb, ulun kawalah melihat silsilah anu nasabnya pian. Kan kayak itu. Dari ini kawal ulun melihat. Nah, tangpayakan sidin misalnya kan luar biasa. Nah, jadi kesimpulannya ada 3 tadilah yang ulun sampaikan supaya menjadi amalan pian di akhir zaman ini, supaya tambah berkah, tambah selamat, tambah manfaat. 1, pian lakukan sedekah. 2, baca istighfar. 3, baca sholawat. Apa kesimpulannya, Bu? 1, amalakan apa? Sedekah. Nang kedua, istighfar. Nang ketiga, sholawat. Nah itulah kesimpulannya. Itu bang kesimpulannya sudah berataan lah. Nah mudah-mudahan sedikit nah ulun sampaikan ini ada manfaatnya gesen ulun dan pian berataan. Mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala pertolongan kawa ma'amalakan ini sabarataan. Kawa sabarataan ketiganya barang salah satu dulu. Nya kawa ketiga kada kawa banyak jumlahnya, barang sedikit nam penting. Habib mudahan panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat. Doakan guru juga mudahan panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat sihir. Doakan ulun juga mudahan ulun selamat juga dunia sampai akhirat. Guru-guru Habib pun selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridho, minta halal lawan pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.